Estamos ansiosos de ver lo que preparó de cenar la mejor cocinera del mundo. Oh, lo siento, ese es mi estómago. Estoy tan ansiosa esperando por esa comida adorable. No, mi estómago está sonando. Eso significa que es hora de la cena. Y yo sé que es hora de almorzar porque mi estómago está haciendo ruido. ¡Qué tontería! Perdóneme. Mi estómago nunca se equivoca. Oh, sí, es hora de almorzar.